Музыка һәр саҡ кәйефте күтәрә. Шуға буш ваҡытымда йыр тыңларға яратам. Башҡорт эстрадаһы яңы, матур йырҙары менән ҡыуандырып тора. Бер нисәүһе менән һеҙҙе лә таныштырып китәм. Байҡауҙы дәртле көйҙәрҙән башлайыҡ. Хазина төркөмө «Әсе ҡаймаҡ» тип аталған тәмле премьера тәҡдим итә. Тыңлайыҡ. Музыка ҡоралдарынан ниндәй дәртле заманса көй уйлап тапҡандар. Төшөп бейеге килеп китте хатта. Был фольклор төркөм этнос стилендә яңғыраған көйҙәре менән бик күп тамашасыларҙың һөйөүен яуланы. Яңыраҡ башҡалабыҙҙа концерттары ла гөрләп үтеп китте. Был трек миңә бик оҡшаны. Хазинаға лайыҡ. Яңыраҡ Гөлсөм Бикбулатованың «Дискотека» тип аталған йыры бик популяр булып китте. Тамашасыларға ул бик оҡшаны. Һеҙгә лә оҡшар тип уйлайым. Гөлсөм Бикбулатованың йырҙары менән кем генә таныш түгел икән. Яңыраҡ йырсы үҙенең иң популяр йырҙарынан «Аппаҡ Мегамикс» тигән альбом тәҡдим итте. Яңыса, заманса итеп яңғыраған йырҙарҙы йәштәр бик оҡшатты. Хатта дискотекаларҙа ла ишетеп була. Быйылғы республикабыҙҙа ғаилә йылы тип иғлан ителде. Һеҙҙе Ҡарасуриндар ғаиләһенең матур клибы менән таныштырып үткем килә. Был йырҙы тыңлағандан һуң күңелдә әйтеп бөтмәҫе хистәр барлыҡҡа килде. Ҡайтып ата-әсәйемде ҡосаҡлап йылы һүҙҙәр әйткеһе килеп китте. Матур һәм һоҡландырғыс ғаилә башҡарыуында бик тәрән һәм хисле йыр килеп сыҡҡан. Ижади ғаиләгә артабанда уңыштар теләйек. Киләһе йыр заманса көйҙәр яратҡан ҡыҙҙар егеттәргә һеҙгә Бөрйән егеттәренең «Текә» клипын тәҡдим итәм. Мына ошондай заманса стилдәге йырҙар дуҫтарыма айырыуса оҡшай. Мин дә яратҡан йырҙарымдың исемлегенә өҫтәп ҡуйҙым. Заманса итеп башҡарылған, һүҙҙәре лә аңлайышлы. Бөрйән районының ҡышҡы тәбиғәтендә Текә клип төшөргәндәр. Дәртле генә түгел, матур ҙа килеп сыҡҡан. Яратҡан йырсыларыбыҙ беҙҙе шулай ҡыуандырып торһондар. Матур башҡорт йырҙарын тыңлайыҡ, дуҫтар. Инзира Туәлбаева, Дан Хәмитов, Тау-Тау хәбәр өсөн.